martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na badiay. Asima roham dihami, toddim toddi parbadiay ma na mangarajay ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangiho kami, jala takas huat tusihami, hatam na badiay. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangyangat dihita di tikion, ima na tersurat di buku Jeremia tolupulu sada, mamuka sian ayat 30 sada, sahatu ayat 34. Jeremia 30 sada, ayat 30 sada, sahatu ayat 34. Tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Padan na ibaru, idama, narodo aka arisogot ninna Jahoba. Pukaokuma padan na ibaru tu pinopar ni Israel, dohot tu pinopar ni si Juda. Dada songo padan na hubaheni na jolo tu opuna sida, uju na hutakup tangan nasidai, laho manogihon nasida, ruar siat tano Misir. Hape diose nasida do padan na hubaheni, atik pe au harajaan nasida nian ninna Jahoba. Ayodo padan si bahenokku tu pinopar ni Israel, dung salpu aka arion ninna Jahoba. Lehonokku mapatiku tu bagasan ate-ate nasida, jala surat tonokku doi tu bagasan roha nasida, asa au gabe debata nasida, jala nasida gabe bangsokku. Jadi dang be podaan ni sahalak donganna, manang dohononna tu haha angginai songonon. Tadahamu ma Jahoba, ay tung saluhut nasida tumadaaw sugot. Tole na mekmet, tole na magodang siyan nasida ninna Jahoba. Ay marpamuati do sogot rohakku, mida harajaw nasidai, jaladang be ingotokku dosa nasidai. Ima sahatna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, heado disadatiki dipasingot dongakku wow. Alani sesuatu hal. Dukku bege hatanai hasi situtu dorohakku. Jala ola do dakku pakulingi ibana. Alani sogo ni rohakku. Alai dung sadia leleng sai marhusari do di rohakku hatanai. Lam hurimang-rimangi ma hatanai. Ternyata sitong do hape nani do nai. Lambak laun tarjalo rohakku do si paingot nai. Jala huhati dakot do ala ni si paingot nai do gabe denggan ngolukku. Tuani mabah dibisang ibana au hati hai. Gabe ima uhati dakon di ngolukku. Huria ni Tuhata dang sude jolma boy makamoletehon molo dipisang halak ibana. Gariada justru sebalik nado na terjadi. Alani do ulaun na dok-dok, jala ulaun na maul do, ulaun na mamisang. Do mutusido na pinasaha ni
turpuk jamitatta ditikion. Amang inang huria nahina holongan itu hatta. Dijou debata bangso Israel gabe bangsona. Pajuon ni debata, dohot panguluion ni bangso Israel di debata, diguari mai padan. Marpada debata manudu Israel gabe bangsona, jala marpadan Israel gabe bangsoni debata. Hape diose bangso Israel padani. Alani di luas debata nasida tuha buang Babel. Aidang ditangi hubbe pisang-pisang dohot si paingot nasian naposona. Ala parirni parniahapan nasida dihabuang Babel, dibaga-bagahot debata matu nasida, laho pa ibaru hopadani. Lapatan ni pa ibaru hopadan, dada mabahen formulasi ulang di padani. Rohani bangsoido pa ibaruonna, sian naso uduk, gabe uduk tu debata. Sian naso mangoloi si paingot, gabe si oloi poda nasiat debata. Ala naung diparhatoba bangso Babel bangso Juda, masihol nasida di hai baruon ni parnguluon. Domu tu sita-sita ima dibaga-baga hotu nasida padan na ibaru. Jupang hai baruoni molo mulak nasida tu Jahoba. Ido ubana diturpuk jamita sadarion dipaingot jala disungguli asa totong nasida tangi di si paingot ni debata. Alani amang inang huria nahina holongan itu hatta marhite turpukon pinomat adong matolu nama carikot si parsiajarata asa sailohot dihita patik si paingot dohot hata nasian debata. Na parjolo porsea mahita tu ibana. Nunga marpadan bangso Israel na ikut Jahoba si sobaon nasida. Jala marpada debata mangai nasida gabe bangsona. Ala ni padani digobar hodo rumang ni parpadanani songon pardomuan ni namar donga saripe. Ido lapatan ni padohan au gabe harajaan nasida ima nadi ayat 32. Harajaan molo di bahasa Indonesia suami. Ima laho padimud-dimud padani dilehot debatama tu bangsoi patikna asa marhite patiki tubuh dinasida hasatiaon posni roha maradopon debata. Hape jok-jok do marlak kapilit manang selingku bangsoi diose do padani. Dang satia nasida di padan naung niudukonna. Diradoti nasida do patiki alai holad diruhut duru sabing. Rohana dang uduk tu debata. Diradoti patiki hape rohana marbalik tu debata sileban. Jok-jok nasida mangalakup di ngolu partodion. Ima tu debata baal. Diuji Raja Josia donian patupahon reformasi di tahun 622 adorang so Kristus. Ditikini si Jeremia alai dang leleng miak kai baruoni di tonga-tonga ni bangsoi. Mula donasida marsobba tu debata sileban. Alanima disurirakon si Jeremia naso margogo be patik pai baruhon.
ala so olo jolmai mangukap rohana makka porseai debata. Padan na ibaru nani dok ni si Jeremia diturpukon dada padan na direformasi manang dirumuskan ulang rohani jolmai do sipai baruon asa uduk tu debata. Persauran ni jolma tu debata do sipai baruon sian naganggu gabe marpos ni roha. Huria na hinaholongan ni Tuhatta sude do jolma malungud di hai baruon. Aha do na ibaru. Sasitong na danga dong na ibaru di Portibion. Ai akan na ibaru na di Portibion sude doi hasil daur ulang. Molo haruar bosi baja na ibaru di PT Krakatau Steel Cilegon hasil daur ulang ni akabosi tua doi. Nunga buruk di rohatta baju naung leleng tapakke. Alai molo taleho ni tu nasomar baju-baju gabe na ibaru doi di ibana. Boy dodohonon ni sada halak namar baju na ibaru ibana. Ape buruk-buruk ni halak do na pinakkenai. Rohana do mabahin ibaru bajui. Tudos tusi do. Nani dok ni si Jeremia diturpuk jamita sadarion. Rohani bangso juda do sipai baruon sian naganggu gabe marpos ni roha tu Jahoba. Hapor seau tu debata do nani igil ni turpukon. Jalo otta na ibaru di parngoluota molo ta ibaru tapa ibaru pangolo yota tu debata. Molo tapa ibaru parsaurata tu ibana. Rohatai dipa ibaru asa marpos ni roha tu Tuhani. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na pedua humma. Soso ni turpukot tu hita ima asa tapau barohatta. Patiki di surat ton tu roha dohot tu hate-hate asa unak kolat tarsurat di buku. Lohok do diuto-uto ni bangsoi sia-sia ni patiki. Alai dang lohot di rohana sida. Ido ubahen holat tangan na sabing na mangulahu patiki. Dang dohot rohana. Au sugari lohot di rohana patiki. Dang sobaw na sida debata ni halak sileban. Molo suad di rohana sida patiki. Patubuon ni ido pos ni roha maradopod debata. Saleleng so iyas rohana sida maradopod debata. Sai pangalahona jahat do parbue hononna. Alani i hamu baon ni rohai do nani igil ni padan na ibarui. Hamu baon ni rohai do hataridaan ni hapor seaut tu debata. Mubasian ngolu na manudal hot Tuhani gabe madopakon ibana. Mubasian na mamikiri najat gabe si pikiri ulaon na khobar tu lomo ni rohani debata. Mubasian hagangguon maradopon huaso ni Tuhani gabe marpos ni roha tu huasona. Hamubaon dada holan tukar kulit alai roha parbagasod do si payason asa maparbueho panguluyon holong dohot las ni roha. Labas ni roha habasaron habasaon haporseaon halabohon dohot hatomanon. Songon na tarsurat di Galatia 5 ayat 22. Si Hesekiel mangalapaton hamu bauni marhite padohan hala parjahat na manadikon hajahatonna. Sadalat dohamu baun ni roha dohot asini roha ni debata. Aidang boi bejolmai sia dirina paubahor rohana. Holan asini roha ni Tuhani do na patau hojolma paubahor rohana. Dang ulaun parsahalian
hamu baun ni roha dingulu ni jolma. Ulaon na kontinu doi saliling mangolu jolmai. Ido na ni edehon ni panurirang Mika di bidupitu ayat 10 madok. Tung ise madebata songokko na marpamuati di dosa. Dohot edeni parpesalmen 85 ayat 3 madok. Marpamuati do roham di hajahaton ni bangsom dihukupi hodo dosa nasida. Hamu baun ni roha ni halak Kristen unang songok kamu baun ni bidorang. Molo tuna rata gabe rata, tuna gorsing gabe gorsing, danga dong pendirianna. Ala jabatan ni negara hape paruga musilom, ala mabiar tu portibion margatti KTP. Unang songok parmubani ulok, molo tukar kulit lam uli rupana, hape hot do bisa nai. Penampilan sangat meyakinkan, pakatayon Alkitabiah, hape haja hatoni sai hot do di roha doho pikiranna. Hamu baun ni roha ima meninggal ho parange na buru mangulahon na dinggan. Rohai bayason ai ido si bongotan ni Yesus asa marhuaso di si lomo ni rohana. Huria na hinaholongan nito hatta parsiajaran na patuluhom ma. Disosohot tu hita marhite turpukon asa gabi si parholok kita. Songod dia do debata patupahok kay baruhoni. Mangihuton ayat 34 di patupa debata hay baruhoni marhite holong dohot asini roha. Di padan narobi somal do digobarhok kadirion ni debata parrimas hape di padan na ibaru parholong do hadirion ni debata. Dang pembalasan senjata ni debata meneluhon hajahaton. Roha na marpamuati do. Ido ipola ni Jeremia 31 ayat 31 sahatu 34. Ido ubaid digoari turpukon padan na ibaru di padan na robi. Somaldo digoari turpukon gabe simpul na padomuhon padan na robi doho padan na ibaru. Apala ayatodo patuduhon na soboi tarsirang padan na ibaru sian padan na robi. Baga-baga ni debata na paibaruho padanido patuduhon na ubalgado holong ni roha ni debata martibakor rimasna mararupot jolma. Dada alani hadingganonna ubaid di haholongi debata jolma. Alai sai marsigor gordo holongna ubahem marpamuati rohana tu jolma. Huria na hinaholongan ni hatta nunga tadai balga ni holongna. Dang tamahita holam majalo. Dijauh hita papatarho kolong nai marhite na marsiha holongan. Pabahenan na do holongi. Perbuatan nyata dakolan semboyan ajaran doktrin dakola jamita. Alai pabahenan na olo mangurupi jala maniahod diri. Holong ni debata na tajaloi mangigil ngolu na marsiha holongan. Asa marulupolop toddi ni sadok bangsoni debata. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan debata Jahoba naung papatarho katam na badiai tutonga-tonga nami. Pasu-pasu mahatami Tuhan marurat jalamiat di bagasar rohanami. Asa huparbuih kami parange na dinggan dohot tolong ni roha saliling parnguluon nami di hasianganon. Asima roham Tuhan tangihom mapangiduan namion alani Kristus Yesus Tuhan nami. Amin.